Nowend zusamme. So als kleeni Gute-Nacht-Geschicht gibt's heut noch e Runde Elden Ring. Viel Spaß. Ich weiß gar net mehr so genau, wo wir beim letzten Mal stehen geblieben sind. Aber ich bin mir sicher, wir werden das sehr schnell wieder rausfinden. Ah, genau, da haben wir grad hier den einen Bossgegner gelegt. Sehr gut. Und dann ging's hier weiter hoch. Schloss Sturmschleier. Hallo. Ja, alles noch windig do. Na gut, wenn mer in die Bursch rinkomme, dann wird de Wind e bissel nolosse, denk ich, ne? Jo, und 's Tor is zu. Das is natürlich wieder. Oh, jetzt is innerhalb von quasi, kee Ahnung, was is das? 10 Meter, zwee von dene komische Gnade-Dinger do. Also die sind schon e bissel großzügiger verteilt als in Dark Souls, ne? Wer schwätzt denn do? Was hat denn der do um de Hals hänge? Was is denn das? Sieht aus wie so Kassetterekorder. You're tarnished, aren't you? Oder war e bissel zottelige Hoor do, ne? I would advise against taking the main gate into the castle. It's tightly guarded. Na ja, gut, was hat denn der jetzt gege das Tor? Oh, try the opening right here. The guards don't know about it. Aha, er will mich an de Wache vorbeilotse. Das is natürlich nett von dem. Hätt ich doch besser zuhöre solle, um den Weg zu wisse, hä? You're just the kind of tarnished that I like. I pray for your success. Warum bin ich denn eigentlich befleckt? Use that opening to breach the guard. The guards haven't took your Ah jo, und wo is die? inside undetected. Ah, hopp dann. So weit ware mer natürlich schon emol. Jo, is dann wahrscheinlich do her, ne? Geht do ab. Ach, muss ich die jetzt aa noch immer do aktiviere? Dran gedacht, die sind dann so e bissel automatisch. Guck mol, do kann mer ja aa runnerhupse. Wo geht's denn do anne? Ei, jo, ne, würd ich sage, geh mer do mol direkt gucke, oder net? Wo war denn das jetzt? So runner, hä? Jo, zack. Zack. Und jetzt? De nächste Hupser is natürlich wieder arisch hoch. So, ne, das sieht so e bissel aus wie Leiter do, ne? Guck mol, schon net mol was abgezoge kriegt, do hab ich jetzt net mit gerechnet. Ach, aber do kommt er wieder net an, ne? Das is jetzt wieder ärgerlich. Mir gucke se erscht mol do um die Eck. Ah, was hawwe mer dann do? Eine leuchtende Lilie. Gut, do geht's in de Tod. Na, gehn mer mol doch do um die Eck. Okay. Ja. Jetzt war das jo noch net so ergiebig, die Geschicht do. Oh, jetzt sin mer wieder unne, oder was? Oho. Ja gut, misst mer awwer noch kläre, wie mer in den eene Tunnel do rinkomme. Der war ja direkt do unne drunner. Kann ich mich uff der anner Seit aa noch irgendwo runnerplumpse losse? Vielleicht do. Ja. Benutzt eine Krummfingermedizin, um die Rufzeichen von Spielern aus anderen Welten zu offenbaren. Aha. Okay. Ja, das brauche mer jetzt hier net. Ah, guck mol, do geht's noch weiter. Eieiei, wer hat sich das so brettergericht ausgedacht? Das sieht net so aus, als tät ich das aushalle. Das misst jetzt so e bissel knackse, ne? Net die Diere, sondern do der Bretterverschlag. Was gibt's do? Feuerfett. Zweemol sogar. Gut, hätte mer das aa schun mol erledigt. Ich mein, das is schun ganz scheen, dass mer do immer so e bissje erkunde kann un Kundschafte un Sache finne un so, ne? Loote. Awwer uff de annerer Seit muss ich sage, das macht das Spiel dann natürlich aa vielleicht unner Umstänn e bissje langwierig. Das könnt zumindestens. Wie komm ich denn jetzt grad hoch? Ah, okay. Das is awwer aa so Drahtseilakt, dass du Ruinenfragmente, aha. Drei Stück sogar. Jetzt misst mer nur noch wisse, für was die gut sin, ne? Ah! Ei! Ah, Glick gehat. Schun gedacht, alleweil bin ich in de Tod gesprunge. Ja, wie sieht's do owwe aus? Nix. Ja, do muss mer halt. Au, was geht denn do ab? Du, du Storch. Bring du liewer do mol Kind her. Ja. Das is der eene Schlag, der muss jetzt widder sin, wo er do gelandet hat. Flugfeder, ja. Uh, das do wär ich aa widder, oder? Ja, das is jo schun arg zum Runnerspringe, du, ne? Ah, is do noch so Vieh? Wow, was hon die dann do für Kralle, ey? Geh fort. Das is jo mol brutal, du, hä? Uah. War widder e knapp Angelegenheit, das do. Vor allem immer do die Fluchfedere. Kee Ahnung, für was ich die jetzt brauche soll, du. Komm, mir gehn uns erscht in die anner Richtung gucke. Weil do ging's jo aa noch lang. Oder geht's do widder hoch? Ja, do scheint's widder hoch zu gehn. Dann gehn mer doch do runner. Mischt öfter mol so Wegschilder stehn, ne? Hier lang zum Loot, hier lang zurück zum Ausgang. Zum Ursprungsort. So, was hammer do noch? Holz. Hallo. So geht's widder in de Tod. Oh, dann laafe mer grad widder zurück. Dann laafe mer grad widder zurück. Jo, es is, ne, an dem kleene Bischelche dut er sich dann widder ufhalle. Was jetzt natürlich schun ganz nett is, dass ich, solang ich jetzt hier net im Kampf bin, ach, Cape, ach, ajo. Ah, jo, natürlich. Han se widder mit, wo han die dann iwwerhaupt die Stachele do unne her oder die Dolche oder was das do is? Die muss dene jo irgendener dran mache, die kenne se net vun allee dran mache. Muss sich jo irgendener ausgedacht han. Ach, wo geht's denn do jetzt widder an? So. Ah ja, genau, do warsch du hoch. So. Hast du Passage, ne? Die is quasi zum Sterbe prädestiniert. So, also, das hammer schun emol so lang, genau. So, un dann, hopp, uff jetzt. So. Ach, jetzt sin jo die annere Helde aa widder do, ne? Och, do hab ich Luscht druff. Wo sin die dann jetzt? Die sin doch do ewe vorhin schun kumme. Ach. Schlag doch do mol druff. Jo, kee Ahnung, wie ich gege die Viecher do kämpfe soll, ey. Sin die Seele widder fort? Na gut, es wäre kee Tausende vun Seele gewese, awwer kennt ich mich schun widder uffrege. So manchmol will mer dem Spiel schun aach so de Mittelfinger zeige. Muss mer schon fairerweise aa mol sage. Wo is dann eigentlich mei... Ach, der war do uff der anner Seit. So. Ja, das is awwer jetzt aa net so einfach mit dem Boot, ne? Weil das komische Rabeviehzeich do, oder der Geier, oder was das so darstelle soll. Sieht mer den do schon irgendwo? Muss mer doch do schon irgendwo siehe. Ach, do owwe hockt der. Ja, wie krieg ich se jetzt? Wart mol, bleib mol, bleib doch jetzt mol ruhig do, dass ich dich treffe, sonst treff ich dich doch net. Weescht doch, dass ich bewegliche Ziele net treffe. Ja, ne? Hoscht du direkt gesieh jetzt. Ich werd dann do hinne rumfliehe, hinnerm Bääm. Ja. Jei. Der flieht aach alles im Kreis, du. Ach, un widder vorbei. Weil dut er sich widder do hinne inklemme. Jo, dann bin ich jetzt fällig. Bin ja jetzt wenigstens getroff. Ach. Sag mol, das gibt's doch net. Werd ich doch den Kerl jetzt treffe. Ja. Awwer ware das vorher net zwee Stick? Ich hatt irgendwie gemeent, es wäre zwee gewes. Ach, guck mol do, do is aa noch so komisches. Hol mer also erscht mol das. Aha. Un noch so komische, was weiß ich, Jungfer oder wie mer das Ding do nenne solle. Herbeirufungsreserve. So, jetzt war das so rechts irgendwie weitergang, oder net? So, ja. Das. Ja, die, komm, die ignoriere mer jetzt einfach mol. Vielleicht han ich e Glick un bleibe grad einfach fort. Ha! Hat er das gesieh? So kurz bevor er zustoße wollt, hat er noch eener kriet. Ach, ajo. Komm, spring weg. Komm, spring. Ach, ne? Was is das? Der braucht noch immer 30.000 Johr, bis der mo so scheiß Schlabbertränkche sich ringepfiff hat. Talent, ja. Talent hat er keens. Ja, dann krieg ich jetzt mei dumme Seele wieder. Ach jo, do hab ich wieder vergess, der anner hockt jo do uffm Baum un wart uff mich. Das do war jetzt e bissje günstiger, ne? Do is er do unne rumgeflitzt. Ich konnt owwe scheen uff mei Berg gehe quasi. Ich weeß jo net, wie viel Pfeile, acht Stick, wenn das so stimme tut, ne? Das is jo aa net die Welt. Is der jetzt wirklich mit de Steg gefloh, do, hä? Sag mo. Kennt jo aa mo do, guck mo, was is denn? So. Oh, Schlabbertränkche rinpfeife, do muss doch noch so viel gewes sin. Wo war das dann? Muss doch do irgendwo uffm Bääm gehockt hun. Ja, das wart jetzt aa wieder nur, bis ich do vorne mei Seele hol, bis es ankommt, ne? Die hat, warum hol ich jetzt kee Schlabbertränkche mehr? Los, flitze mer einfach mo do hoch, fertig. Ah, doch. Gut. Gut. Ah jo. Komm, hocksch du mo her. Schon's noch so uffm linke Ohr zische geheert, awwer hat mich net getroff, das gute Ding. Stufenaufstieg, ja gut, das werd noch. Hol ich schon net so viel, schon vielleicht drei, zwei, jo, 300 oder so wär schon, ne? Gut, do werd's weitergehe. Dann gehn mer do mol do owwe weiter gucke. Was war das jetzt? Ei, hon die net was? Hat der net was? Ajo. Hat der net was verzählt von wege, die Wache kennen, würde dene Weg net kenne un nix? Jo. Guck der se an. Mit ihre ganze Stäbche, als ob die was seh würde. Ja, die Aue sin grad so frei. Hat der net vorhin verzählt, do, de Seiteingang, dene kann ich gehe, ne, den kenne die net. Wo ich überhaupt kee Probleme. Un guck der an do owwe. Ach, der fort. Grad wenn ich de Boge in Anschlag gebrung hon. Mol gucke, ob die cleverer sin wie in Dark Souls 3. Un dann gucke, wo de Pfeil herkommt. Ah ja, ja, kommt schon angelaufe, ne? So is net. Tschüss. Ach, für fuck. Was war das jetzt für e Aktion? Kann der mir jetzt mol erkläre, warum der mich von dort unne treffe kann, awwer ich den von dort owwe net? So Beschiss is das doch. Ajo. Warum? Nee, ich will meine Schild han. So. Schwelender Schmetterling. Misst ich aa mol noch rauskriege, für was der gut is. Von dene han ich schon e paar ingesammelt. So, do war doch noch e dritter. Ach, do newe hockt der. Okay, kenne mer uns an dene e bissje anschleiche. Vielleicht kenne mer ja grad runnerstuppe. Wär so die richtige Aktion. Scheen von hinne ins Kreiz un dann runnergestuppt. Un runnergestuppt. Hopp. Ja, ja, ja. Ach. Ah, okay. Ajo, wer tut denn jetzt schon wieder do rum? Waldowere. Gut. Ach, ajo. Ganz Zeit ruhe se sich aus, awwer grad komm ich, dann fange se an. Warum han ich denn so wenig Energie? Sa mol, awwer jetzt mol ohne Blöd, wo gehn die ganz Zeit mei Flakons hin? Dun ich die so viel nemme? Is gar net so wahrgenomme. Ja, das war ach duschter wieder. So, wo kommt dann jetzt das Licht wieder her? Is nirgends e Fackel un nix. Das is komisch, ne? Ja, do is wenigstens e Fackel uff der anner Seit. Hakenkralle, die Wolverine-Kralle. Ah jo. Ah, durchs Schild durch, ne? Hot er das gesieh? Schön, wunderbar, ne? Ja, was hot denn der überhaupt, Schild? Gut, ich hon jo schon gleich gesaat, das klää Schildche do. Kennt natürlich ach sinn, dass ich irgendwie uffm falsche Flakon-Ding war, awwer warum kann ich das auswähle, wenn's leer is? Mol gucke. Ja, auf, hopp. Jo, war schon falsche. Das is na wieder selten dämlich gewes. Weh, dust du na irgendjemandem verzähle, ey, ich saan's eich. Alter. Hörscht du bal uff, do Sache runnerzuschmeiße? Tschüss. Un tschüss. Ach, das is schon gefährlich, wenn du do aus Versehen mol uff Hupse kommsch, is ja ruckzuck die Trepp runnergehupst, ne? Das muss mer schon saan. Ja, un das Seelebällche krieg ich jetzt nimmi, oder was? Oh, das sieht mer immer noch. Ah, jetzt is weg. Das is immer so die Geschicht, ne? Die mischt ich halt einfach dann, wenn se do schon runnerfalle, mischt ich die normal noch trotzdem noch kriege. Wär normal net mehr wie richtig. So. Ach du. Ach, das is wieder runnergefall, ne? So. Ne, die zwei do, die sin ach uffgestiege. So. Da, un hinne leuchtet doch aa noch was, oder net? Ne? Wo kommt dann jetzt do in der Eck der Schimmer do her? Sieht doch so aus, als gäb's do was zu hole, ne? Ah, so kommt er. Ja, was wette mer, dass das so nix gibt. Es is awwer aach, warum? Weesche, wenn ich e Schlag abkrieg, dann kann er nimmi schlan. Awwer wenn ich dene quer durchs Gedärm zieh, das stört die net. Die mache alles weiter, als wär nix passiert. Ach, immer alles e bissel komisch do. So, jetzt pass uff, geh mer do die Trepp hoch. Den Ingang kenne die Wache net. Do sin kee Wache. Un ich iwwerhaupt kee, ah jo. Do hab ich iwwerhaupt kee Probleme. So, was is, schmeiß ich noch emol, dass mer die annere Kischte do aa noch wegkriege. Danke. Was die für Feinstaub wieder in die Luft blose, du. Was geht mit dir ab, du? Bin ich, guckst du in die ganz falsch Richtung, Kerl. Ach, do is aa noch eener im Scherz hier. Quälender Schmetterling. Die müsse jo wichtig sin, wenn mer do davon so viel kriegt, ne? Ah, guck mol do. Wenn ich jetzt do runnerhupse, komm ich do nochmol hoch. Jo, tschüss. Ach, ah jo, do owwe is aa noch so e Held. Nee, nee, komm. Och. Hot er das jetzt widder gesieh, hä? Im Leder runnerrutsche hot er mer en mitgebb. So. Wie komm ich do jetzt widder anne? Du koscht Nerve. Jetzt renne mer do einfach mol hoch. Ah jo, jetzt blost der widder in sei dabbisch Rohr rin. Komisch, ne? Wenn ich em, jo, alles druff, alles druff. Komisch, ne? Wenn ich em e Pfeil quer in die Bruscht rin schieß, ne? Das, do dut er net in sei Trompetche rin blose. Awwer wenn er dann durch die Trepp hochgeflitzt, wenn ich die Trepp hochgeflitzt komm, dann fängt er an rumzubaldowere. Jo, spring nur noch de Berg runner. Jetzt macht er widder fort. Ja, nimm doch eener von dene annere Pfeile. Das werd doch jetzt mache kenne. Do sin doch noch 10 Stück do. Was mer jetzt natürlich mol ausprobiere könnt, wär Ausrüstung. Was is das? Bolze, Pfeil, Brandpfeil. So, Seuchenbolzen. Was mer jetzt mol ausprobiere könnt. Mer nemme jetzt mol do die Armbruscht. Ja, die Armbruscht soll ich jetzt nemme. Herrgott, Dunnerwedder noch emol. Werd jetzt net so schwer sin, die Armbruscht zu nemme. Nee, komm, die Armbruscht. Och. Jetzt kenne mer jetzt mol eens erkläre. Warum kann mer in Dark Souls Spiele mit der Armbruscht net ziele? Hot das irgend e Sinn? Ich meen, hochnemme, ziele, schieße, fertig, oder? Werd die wohl net so schwer sin. Jetzt kann ich das Ding schon widder net gebrauche. Ach, hier, wo springe is hier mit F. Tschüss. Ah jo, do kommt direkt de nächste an, ey. Es würd mich mol interessiere, was jetzt de Unterschied is zwische ich du in mei Trompetche blose un net. Das is genauso drei Gegner kommen wie annerscht aach. Nur, dass mer mol drüber gesproche. War do net aa noch eener? Was, der anner, wo do runner? Jo. Ah jo. Was geht mit eich ab? Zack. Hä? Du se do rumlungere wie faule Säck, awwer kaum bin ich do, meene se, mischt eener uff, kä Ahnung, Rambo mache. So, wie kenne mer jetzt dem noch e paar verdruschple, du? Ja. Kennt der net do grad? Der kommt jetzt net bis um die Eck, oder? Der dut jetzt wieder umdreh, ne? Jo. Schön. Dann kennt mer dem doch eigentlich direkt von hinne mit seiner kleine Axt entgewwe. Ja, genau so hab ich mir das vorgestellt. So, jetzt gebt's schon noch schöne Tritt ins Kreiz, genau. Einwandfrei. So gefällt mir das. So. Muss ich mir wieder überlege, was ich do owe mit dene Helde mache. War ich schon net durch. Schad. So. Do ware do aa noch so welche. Ja. So, komm, mach ich die annere Kischte do aa noch fort. Die siehe halt so rot aus, ne? Ich denk schon, dass die dann explodiere an der Stell. Un wenn die explodiere würde, das wär natürlich doppelt ärgerlich. Oh. Do hab ich net so gut gezielt, Kolleg. Ah jo, wieder, un er is wieder gesieh, wo er angeschlage hat. Ab geh die Wand geschlage, ey. Wenn ich mol wisst, wie mer das in de Griff kriegt, dass der net immer geh die Wand. Ah. Dumm. Dass der net immer geh die Wand schlaat. Warum dut denn der eigentlich immer do unne das annere Flakon auswähle? Do muss ich jetzt grad schon wieder mich beschwere, weil bei Dark Souls 3 zumindestens, do kann mer, wenn mer uff die, ja, das Rad no unne drückt, kann mer hier unne im Auswahlkreuz das Flakon wechsle. So, das geht hier jetzt zumindestens scheinbar net. Un ich kann jetzt net irgendwie mitte im Kampf do unne uffs Steuerkreuz dricke. So. Ah jo, wieder geh de Steg schla, ne? Von der Sie. Ah, was noch? Fällt mir nix mehr in, du, ey. Do fällt mir nichts mehr in. Do fällt mir nichts mehr in. Oh, do trink ich erscht mol was. Das nächste, wo ich jetzt mol sage muss, do unne, ne? Uff dem kleine Stick do. Nach dem letzte Bossgegner bis do zum Tor. Ah jo, natürlich sieht der mich durch die Treppe durch. Wow. So. Ja, ne, das is nämlich genau. Ach, ein Rotz, ey. Jetzt hab ich vergess, was ich sage wollt. Ne, das is genau der Rotz, ne? Dass mer mit der scheiß Armbruscht net ziele kann, deswege trifft mer net. Naja. In dem Fall soll mer's richte. Uff jede Fall, was ich vorhin aa noch sage wollt, uff dem kurze Stick von dem Bossgegner bis hoch zu dem Tor, ne? Do gab's zwee Bonfire oder Orte der Gnade. Dann gab's 2 Meter weiter bei dem Rabeviehzeich gab's noch emol so e Ding. Awwer do gibt's jetzt ewig un drei Dag nix mehr, ne? So. Ah ja, do sin se. Das is awwer ach e gefährlich Stell do, ey. Ohne Scheiß. Du bisch wirklich ruckzuck bisch du do runnergefall hier. Jo, ne? Geht's der mol so wie mir die ganz Zeit. Wo geht's dort jetzt anne? Ah, das is nix für mich, wenn's so schmal is. So schmale Gäss hier. Brauch einfach e bissel Platz zu manövriere. Ja. Was? So geht's lang? Ja, so geht's lang. Jetzt musst du raus. Was? Wurde doch einer geschlaa, oder net? Wo is das? Ja, und jetzt? Ach. Was, der macht awwer immer so Jagd, ne? Uh. Das war awwer wiescht, ey. Gott sei Dank bin ich do net hinnerhergefall. Hot do jetzt widder eener gschmiss? Unne war ich doch schun mol. Na ja, hopp. Ajo. Wie weit kann der schmeiße, ey? Man kann bei de Olympische Spiele beim Weitwurf mitmache. So, und was is jetzt do? Explodiere die jetzt oder was? Mir do scheint, wenn ich das richtig sieh, so wie Schwarzpulver drin zu sin, hä? Und wenn se dann so explodierendes Ding druff schmeiße, explodiere se, aber ansonsten net. Wo kam das dann jetzt wieder her? Regt mich uff, dass ich jetzt net sieh, wo die Sache do herkomme. Was do? Ah, das is schun mol gut. Oh, was is denn jetzt schun wieder? Ajo, hinner mir zugschloss, natürlich. Lach net so dreckig. Kann ich jetzt net brauche, sowas. Ajo. Ei, springst du heit noch, oder dusch dich ausruhe, du? Und dann is aa noch so duschter do. Ah ja, ne, klar, was? Jo, natürlich. Hast du, fängt schun wieder gut an, ihr Leit. Ach jo, und wieder ganz dumm. Ja, Hauptsache, dir is es Trompete im, ajo, im Hals stecke geblieb. Ah ja, was gibt denn das? So, Leiche plündern. Geb her den Shit. Pilz. Ja, ich ess kee Pilze. Gut, was is er? Ah, den ganze Shit wieder mache, ey. Sauber, einwandfrei. Raiffeisenbanken, wir machen den Weg frei. Alter, wo guckt denn der an? Der hot mich doch eh wieder hochkomme gesieh. So, das war jetzt do hoch, ne? Ajo, natürlich. Ja, warum kenne die net alle gar so sin wie die Done mit ihre Kassetterekorder um den Hals? Nee, do hoscht wieder lauter so hinter und was weiß ich, alles Zeich, wo du net brauche kannsch. Jo, jetzt will der do runner, ne? Jetzt muss ich wieder do runner gehe, für das Zeich zu hole. Das wär Glassplitter. Ich mein, wer will jetzt Glassplitter han? Gut. Also mir wisse jo, was passiert, wenn mer do durch die Kerkertür gehe. Ich würd jetzt awwer sage, mir gucke vielleicht vorher noch mol so e bissje weiter um die Eck. Vielleicht hammer jo e bissje Glick un mir finne do noch so irgendwie so Ort der Gnade oder so Geschiss. Sin das Spinnewebe oder sin das Wurzele? Gucke mer do mol noch. Ja, super, ne? Du musst schon do rin wahrscheinlich. Schon so gedacht, dass du do rin gehn sollst. Rostiger Schlüssel, alla hopp. Gut. Geh mer do erscht mol aus dem dunkle Zeich do raus, das is mer eh zu duschter. Sondern soll er do mol herkomme. Un wenn er e richtiger Kolleg wär, dann würd er do grad noch irgendwo die Rüstung runnerfalle. Wo is er denn jetzt? Der is zu bleed, für durch die Tür zu gehe, oder was, ne? Guck, wie er do steht. Was is denn jetzt? Oh, komm halt raus. Trau dich. Drauße is viel scheener, do is hell un alles. Oh. Oh, guck mol, wie wierig der werd. Ah, jo, durch die Wand durch. Un das is Rexi, hä? Durch die Wand durch. Do kennt der nix. Guck mol, ee Schlag un mei ganzer Energiebalge is fort, du. Warum kennen die alle gar so Wirbelwindche mache un ich net? Ah jo. Komm, geh mol weg, du. Der macht gleich wieder seine Wirbelwind. Guck mol, wie er durch die Dier laaft. Das is jetzt natürlich wieder das Letzte, was ich han, das Ding, du. Ne, wenn der mich trifft, dann mach ich un kann kee Schlag mehr mache. Un wenn ich den net dreimol treffe, du, interessiert den net. Macht der als weiter. Kennt der nix. Pass mol uff, han ich do net irgendwie was, was ich do gebrauche kann? So, jetzt, was is denn das? Himmelsträne. FP un LP. Was sin dann LP? Das sin Lebenspunkte oder was? So, das tun mer mol abwähle. Brauche mer eh net. Was is das? Erinnerung der Gnade. Keine Ahnung, für was das is. Alle Runen verlieren und, nee, das wolle mer net. Nee, das brauche mer aa net. Wurfmesser zum Beispiel, ne? Wurfmesser kenne mer doch schon mol gebrauche. Hammer do noch irgendwie, keine Ahnung, so Feuerbällcher oder so, was das? Feuerfett. Das? Gut, jetzt pass uff. Kennt mer jo mol anegehe. Wähle mer das do mol aus. Wo is er denn jetzt? Nee, komm. Ah, nee, komm. War awwer e knappi Angelegenheit, das do. So, jetzt hammer do noch so Dinger gehat, ne? Das do war Wurfmesser, jetzt hammer noch die Wurfmachete gehat, ne? Oder Kukri. Ja, dann nemme mer die aa noch. Fertig. Kenne mer nix. Wenn der so eklig is zu mir, dann müsse mer do halt die. Hat er wieder seine Wirbelwind losgeloss, ne? Sei Fluktuenz, du. Ja, schon so e bissje Blähunge scheinbar. Ah jo. Kann ich den anvisiere jetzt durch die Wand, du? Natürlich net. Ah, natürlich. Ne? Durch die Dier, durch die Wand, durch, awwer überall durch. Irgendwie so, ich weiß aa net, irgendwie so Hitbox oder sowas. Das is in dem Spiel aa so Geschicht für sich, ne? Meiner, wenn der schlaat, ne, der bleibt an jeder Wand hänge. Geht's Messer stumpf un alles, ne, nix. Awwer der durch die Wand durch, do kennt der nix. Wie die ganz Große. Durch die Wand durch, äfach durch. Brauche mir kee Vorschlaghammer, do brauche mir ach kee Hildi oder so, ne. Das krie mir alles anne. Äfach so durch die Wand durch. Ah jo, guck der's an. Widder, han er's jetzt widder gsieh, widder anne. Durch die Wand, also, das is. Ah jo, ich war. Un er hat das ewe gsieh gehat, wie der mit seinem Speer kummt, oder mit Schwert oder was es war, ich weeß net, wirklich gnadenlos mir in die Seit gestoch hat, durch die Wand durch. Also ich mein, mol davon abgesieh, dass der Speer im Lewe net durch die Wand durchgang wär, muss der mich jo aach zuerscht mol siehe. Also der muss jo, jo, natürlich, du nur in de Luft rumfuchtle, ohne irgendjemanden zu treffe. Ja, fascht wär's rum gewes, ne? Ja, so. Un er is jetzt widder gesieh, wie er bei mir do zweemol gege de Steen geschlaa hat, nix is passiert. Un der geht anne, tut von der Stell do durch die Wand durchschlaan, mir do rechts in die Seite rin. Also, krieg ich echt eener zu viel. Jo, du immer mit deinem. Ach so, jo, ihr wollt jo aach noch eier Schläg han. Also krieg ich echt eener zu viel. Es tut mir wirklich leid, awwer es wär so Geschicht gewes, die hätt mer kenne durchaus mol angehe in so ner neuer Version. So. Bürgerkleidung. Ja. War das do der rostische Schlüssel für die Dier do? Ja, gut. Mir gucke mol, ob mer do owwe vielleicht so was in der Art wie so Gnade-Ding do krieche. Un dann gehn mer nochmol zu dem Ritter. Das fuchst mich schon. Ja, do is noch immer nix, ne? Nicht? Ah jo. Als hätt der mich do jetzt kapsle gehört. Was geht mit dir ab? Federtierfuß. Ja. So. Als noch nix. Muss do jetzt irgendwann mol nochmol so e Ding komme, do. Kenne mer do so e bissje außerum gehe? Kriege mer do was? Ja, wenigstens werre mer do dafür belohnt, ne? Ach, mit dem Pilz. Esse doch die Pilze. Marsch net. Ich mein, ich hon jo immer schon verzählt kriet, ah ja, frische Pilze, die sin super, die sin richtig geil un alles, ne, schön in de Pann gemacht. Für mich sin Pilze immer so glibberliche, eklige Angelegenheit. Schmeckt die mer aa net. Ah jo, das is de nächschte von dene Helde. Ne? Das is awwer widder genau die Sach. So unne innerhalb von 10 Meter, oder sage mer mol, jo, 10 Meter kommt schon hin, sin zwee Stick. Im Umkreis von, kee Ahnung, sage mer mol, jo, 30 Quadratmeter oder so. Sin drei Stick. Un do is jetzt die halb Burg lang überhaupt nix. So. Muss ich doch nochmol do runnergehe. Wo war das dann jetzt? Ah. Was? Jo. So war's runner. Ja, was is jetzt? Kee Luscht meh. Ah ja, do owwe war's, ne? Jo, genau. So, gut. Der hat drei Schläg gekriegt. War do owwe net aa noch eener? Jo, der, wo sich do ausruht. Kummt der jetzt nochmol hoch? Bleibt der do unne? Ach, do kummt jo noch eener. Ja, ja, aus alle Ecke komme se. Ine. Was is das? Oh, das kann ich kaputt haue, alla hopp. Wo kam das dann jetzt wieder her? Kann ich jetzt nicht gebrauche, sowas. Ach. Weil es is natürlich jetzt, ne, wenn ich jetzt gege den Ritter kämpfe und dann wieder so e bissel rausrenne will, um mich zu versteckele, und dann do von alle Seite so komische Feuerbällcher angefloge komme, das is dann natürlich hochgradig ungünstig. Kam das von do owwe irgendwo oder kam das do von do unne dem Held? Komm ich denn eigentlich dort hoch? Oder der. Ach, was mach ich denn jetzt? Is dann der eine, der noch do Sache schmeißt? Jo. Der muss doch do owwe irgendwo sin. Ach, do owwe is er. So. Der wär schun mol fort. Der kann uns nimmi uff de Keks gehe. Das Problem is, jetzt ham mir kee Wurfmesser un nix mehr für dene komische Ritter do. Sieht der uns do? Ach, dass mer, weescht, dass mer so e bissje, vielleicht kenne mer uns so e bissje außerum schleiche im Dunkle. Ach nee, es geht net. Guck das wieder an. Oh, ja. Schön wieder die Halbwand kaputt geschlaa. Uh, das, so, guck das an. Wie viel Energie han ich noch? Naja, Millimeterche kennst du schon noch so, ne? Ach. Ich mein, mer muss schon fairerweise sage, de Cleverschte is er net. So, mei Flakons sin natürlich aa fort. Ja. Ja, guck, hon er's wieder gesieh, du, wie er durch die Wand geschlaa hot. Guck der das doch mol an, du. Wie do sei Schwert uf der Eck do durch die Mauer durchgeht. Jo, ne? Wieder durch die Wand gezoge. Das gibt's doch net, so was. Do muss ich doch die Kollisionskontrolle, muss ich doch do mol überarbeite. Ja, wieder. Klappt jo gut. So. Oh, das do hot jo mol gut geklappt. Es war zwar e bissel knapp, awwer jetzt müsse mer doch mol ernsthaft sage, was is denn do jetzt de Unnerschied zwische, wenn der in sei Trompetche rinblost un net? Mir bekomme genauso die gleiche wie vorher, wie annerscht aa. Grad mol grad null Unnerschied. Oh jo, macht do owwe die Dinger kaputt. Einwandfrei. Ja, kann mer do durchlaafe. Kann mer dir noch so e paar, zack, durchs Gedärm ziehe. Dann kenne mer dir noch e paar gewwe. Gut. Der Affahrt. Dann hat der noch was falle geloss. Glassplitter. Ja, wenn ich se dem Ritter nur unter die Fieß werfe kenn, damit er rinlaaft und sich die Fieß kaputt macht. Ja, und wieder geht die Wand weg. Warum kann ich net durch die Wand schlage und der kann das? Das müssen er mir jetzt schon emol erkläre. Fascht wär ich runnergefall. Is net vorher noch einer angeflitzt komm? Scheinbar net. Wo kommt denn das grüne Licht do eigentlich her? Ah. Gut, die hätt ich fascht vergess jetzt, ne? So, komm, du, pass uff, do bin ich. Vielleicht kenne mer uns so von der Seit e bissje anschleiche. Oh, schön do aus dem Tierche raus. So, einwandfrei. Ajo. So, hä, und der is wieder gesieh, wie er genau durch die Wand. Erschtens mol, woher hat der gewusst, dass ich do in der Näh war? Und zweitens mol, wie kann der mit seinem Schwert durch die Wand schlage? Es is jetzt schon, wo ich sage muss, das is e bissje merkwürdig, die ganze Geschichte. Jo, jo. Oh, wart mol, kann der wieder do fortlaafe, do hinner, dann kann ich mich gleich wieder anschleiche. Kollisionskontrolle is halt net so die Stärke von dem Spiel, ne? Was jetzt aa so e bissje doof is, warum kann ich denn jetzt net siehe, wie viel Energie ich noch hab? Das misst ich doch jetzt do owwe siehe kenne. Kann ich das irgendwie wieder inblende? Weil, sag ich mol, ich misst jetzt wisse, kann ich mich jetzt so dran wage, ohne noch e Flakon zu trinke oder net? Was? Kann ich do irgendwo runnerfalle? Nee, gut. Ah jo. Erschtens mol hat er wieder durch die Wand geschla und meiner hat gege die Wand geschla, ne? Und er is jetzt wieder gesieh. Ich versteh das net. Geht mir net in de Schädel rin. Ich mein, klar, auf der annere Seit is er natürlich ach zu bleed, für aus der Tier rauszugehe, aber unabhängig dodevon kann's das jo wohl net sin. Das war wieder bleed. Das war knapp. Komm, noch e Schnitzler. So, das misst jetzt gewest sin. Ja. Wissen er, der hat jetzt knapp 500 von dene komische Rune gebt, do. Losst nix falle. Und dodevor is so e Aktion, ey. Weil den Kram dort drin, den hatt ich jo schon vorher gelootet. Sei denn, do wär noch irgendwo was, aber ja, is halt so duschter do, do siehsch jo net, ob do noch was is. Ja, überall is duschter, aber auf den Tode, wo er do vorne leit, ne, do is wie so Lichtkegel druff. Wo kommt der her? Aus dem Nirgendwo. Gut. Also da, Hier gehn mer runner. Also das hätte mer schun emol. Jetzt gehn mer do vorne nochmol die Leiter hoch. Un dann misst mer do mol gucke, wie mer do noch do hochkommt. Weil do owwe is jo aa noch so e Ding. Do misse mer aa noch irgendwie drankomme. Is jo dann wahrscheinlich do vorne die Leiter hoch. Mer bräucht halt dringend mo noch mo so Ort der Gnade, ne? Dass ich mei Gedöns uff, wie sagt mer, uff, ah, ah. Jo, ich kann's net uffülle kann. Un vielleicht kann ich dann jo ach noch mo e bissje uflevele. Das wär schun ganz gut. Ah jo, widder gege die Wand gschlaa. Er hätt ach kenne vorher runnergsprunge kumme. Hätt er mer kenne do bissje Arbeit erspare. So. Irgendwo musst de jo jetzt noch mo so Ding sin, oder net? So, do hinne wollt, ah, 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 fascht wär ich widder runner. Kann der do grad so e bissje driwwer hupse? Jo, ne? Jo, das geht ach net. Jo, hock dich mol an, Schlofkopf. Ja, was is dann das für Arbeitsmoral? Nee, das bringt mir nix, wenn ich do versuche, irgendwo anne zu hupse. So, wart mol. Wie sieht das aus? Ja. Ja. Ah jo. Ah, das war knapp. Ach, guck mol, do rechts is ach noch so e Ding. Na, die is die Frage, ne? Wie komm ich do jetzt widder an? Is er runnergefalle oder warum hab ich do jetzt was gekriegt? Nö, eigentlich net. War dann komisch. So, gut. Falle gelosse hot er nix. Komm ich ach schun mol do dran. Gut. Ziegelhammer. Sehr schön. Hört sich jetzt zwar net so robuscht an, awwer so. Okay, ah, okay. Okay, okay, okay. So. Ah, do is ja alles voll vun dene. So, die nächscht Frage wär jetzt, wie komm ich do newe in dieses, do wer ich wahrscheinlich do owwe uff die Mauer misse, hä, un mich dann dort in der Eck runnerfalle losse misse, hä? Weil, oder? Ah, nee, wart mol. Kann ich do hochhupse? Nee. Schad. Das is jetzt wirklich schad. So. Ah, do bin ich herkomme. Genau. Ah, jo, an den hab ich nimmi gedacht. Ja. Wo krieg ich jetzt mei Energie her? Weil do owwe is jo gleich der anner Ritter. Un der hot jo ach widder so ausgesieh, als würd er net ganz so viel Spaß verstehe. Sag mol, war das hier irgendwo mit dem Teil? So irgendwo in der Eck oder so? Oder do so emol ums Karree un dann dort runnerfalle geloss? Wie is dann das? So vielleicht so. Nee, das is wahrscheinlich schun direkt uff der anner Seit, ne? Komm ich awwer so jetzt hier net an, ne? Mindestens kann ich jetzt net erkenne, wie. So is jetzt so aach nix. Oder war das so? Nee, so war das aach net. Gut, weiß ich jetzt net so genau, wie ich do irgendwie hinkomme könnt. Hinne war ich schun, glaab ich, ne? Was mache mer dann jetzt owwe mit dem Held? Ich mein, do kann mer aach versuche, so e bissel durchzurenne, ne? Awwer kummt der jetzt so raus? So hammer net gelettet. Okay, de hellschte is er net. Do is awwer aa nix. Do muss jetzt irgendwann nochmol so e Ding kumme, das gibt's doch gar net. Is aa nix. So, das scheint dann irgendwie mol e Uffzug zu sin, den ma irgendwie hole kann. Hier mit dem Ding do. Ja. Gerät bewegt sich net. Ja. Ja. Du mich aach. Ah. Is do jetzt noch irgendwas? So, iwwer de Teppich laaf ich mol net, net dass irgendwie e Loch im Bodde is, wo ich dann runnerfalle. Gut. Gut. Jetzt raste mer mo. Un versuche mo aufzusteigen. Geht natürlich net. Awwer mir han hier, glaab ich, noch so e paar Seelepaketcher. Oder Runepakete. Das heißt, Inventar mischte die sin. Nemme mer hier mo eens. Ich weeß nie so genau, wie viel die gewwe. Hat awwer noch net gereicht. Dann hole mer noch so eens. So. Reicht das jetzt? Ich hab's net so genau im Kopp. Stufenaufstieg, ja, genau. Jetzt mehr Geschicklichkeit. Mache. Gut. Kann ich mir irgendwie noch so komisches Ding hole? Flasche. Verstärke. Ja. Okay. Ja. Ah, geht wieder alles net. Gut, jetzt hammer awwer hier nix mehr zu verliere. Das heißt, mit annere Worte, kenne mer mol gucke. Owwe war ich awwer aa noch net, ne? Kenne mer mol gucke, ob mer dem net irgendwie so e bissel uff de Deckel springe kenne oder so. Ja, so do unne, ne? Un dann runner un druff. So, gut. Gott sei Dank bin ich vorher levele gang, ne? Awwer geht das nimmi, dass mer so vun owwe runnerspringe kann un dene dann quasi vun owwe direkt eener mitgewwe? Muss doch noch immer gehe. Probiere mer das noch mol aus. Un drücke do mol F dabei. Ach, guck mol, do hinne is aa noch so e Ding. Ja, wo kann ich irgendwie do rüwwer gehe? Ja, nee, klar, geht schun net. So. So, wo is er? Mir probiere das jetzt gleich nochmol, wenn er zurickkommt, dann du mer mol beim Runnerspringe F dricke. Jo, ab durch die Trepp durch. Mach doch kee so, och, hoscht du das gesieh, ey. Mach doch kee so Wind, ey. Jo, komm, fall doch grad runner. Der hätt hinner der. Gucke, ob se an de Wegfindung e bissel gebastelt han. Oh, oh, oh. Muss ma awwer aa uffpasse, dass er net de Poschte kaputt haut un de Uffzuch runnerschmiert. Würd mich jetzt schun mol interessiere, ob se an der Wegfindung do, awwer bis jetzt klappt das noch ganz gut bei dene do, ne? Die sin jo so knapp dran, runnerzufalle, awwer er tut dann doch noch grad so s Gewicht do hinne verlagere. Jo, wo sticht er jetzt an? Boah, ich scheine die Wegfindung schun e bissel verbessert zu hawwe, oder net? Steht jetzt do, in Dark Souls 3 wär er schun längst runnergefall. Wow, wow. Warum han die alle gar so coole Angriffe un ich net? Gut, die nächst Taktik wär, vielleicht kenne mer jo versuche, dem von hinne erscht mol ins Kreiz zu knippele. Do müsse mer nur mol gucke, dass mer e guter Moment erwische. Der sieht mich jo jetzt net, wenn der sich do umdreht, oder? Der guckt jo nur gradaus. Is e bissel zu hoch für den. Ja, das war gut. Geh mer do am beschte do raus. Um die Eck. Do sieht der uns jo net. Un wenn er dann zurickkommt un do vorne war un sich umdreht un dann kumme mer schnell von hinne angehuscht. Genau, jetzt. Jetzt so scheen von hinne. Jawohl, so scheen von hinne ins Kreiz ringezwibbelt. So, jetzt gehn mer do mol die Trepp hoch. Nemme mer so Schlabbertränkche. Dann springe mer do runner. Dann hole mer uns unser drei Seele zurick. Oder Rune, wie auch immer. 48, schon, das wär 97 gewese. Ja. Tun mer do nochmol hoch. Ah jo, wenn er das jetzt widder gesieh, wie er sich do widder angebeamt hat. Ah, ja. Jo, irgendwie fehlt mir do noch e bissje was, um's mit dem uffzunemme. Das tut mich jetzt awwer so e bissje ärgern, weil ich würd den schon gern packe, so is net. Awwer wenn ich mir jetzt vorstelle, ne, wenn ihr eich das jetzt mol angucke, wie ich mich do jetzt bei so Leit dran stelle, was soll denn das gewwe, wenn der nächste Bossgegner kommt? Werd die dann nur raulicher. Han er das jetzt widder gesieh, wie er sich do Oh, ich wollt grad sage, hat er nix drunner, awwer hat Lederhose an. Wie er mich do widder ingeklemmt hat uff die Eck. Ich wollt doch jetzt nur die Dier do drin. Do geht's lang. Do gibt's doch aa noch was. Nee, ah, do war ich schun. Mir gehn mol noch do hoch gucke. Do war mer jo aa noch net. Was die für Reaktionszeite han, ne? Der hat mich kee 2 Sekunde gesieh, do hat er schun zugestoch. Wie komm ich denn do jetzt uff die anner Seit? Misst mer doch irgendwie rüberkomme, oder net? Ja, mol vielleicht emol ums Karree laafe, hä? Geht das? Jo, sieht so aus. Okay, do geht's raus. So. Dann komm ich jetzt widder am Anfang raus, oder was? Bin ich jetzt emol rundgeloff. Also das war net die Lösung. Kann ich dort vielleicht durchs Fenschter irgendwie rinhupse? Männer. So, so, so hoch, hups, so, so. Ach, natürlich geht das net. Bin ich jetzt? Ach. Guck mol, der hat sich jetzt so in dem dunkle Eckelche do versteckelt, den hab ich net gesieh, allewei. Net gesieh. Ja, do hocke aa noch so e paar Helde. Ja, iwwerall hocke se do rum un halle ihr Mittagsschläfche. Gut. Ah, der hat was falle geloss. Fehlender Schmetterling. Dene krieg ich oft, ne? Ja, jetzt kriegst du dei Schläh noch ab. So richtig Luscht hun die jo aa net, ne? Alles ne, jo. Ah jo. Net so die bescht Arbeitsmoral. Stulpe. Jo, jedes Mol gibt's Stulpe. Ah jo, ich bin quasi schon wieder tot. Wie net das? Ach. Dass die awwer ach alle gar immer so windig unnerwegs sin müsse, du. Was is das dann? Das kann ich doch ach net. Das is schon e bissje gemein. Find ich. Jo, ne? Gibt's nix. So, das Ding hole mer uns mol noch. Goldene Rune, jo, alla hopp. Wart mol. Kannst du uff die Mauer hupse? So. Ja. Gibt's do was vielleicht? Den Bretterverschlag, du? Das wird mich jetzt schon ausreize, das auszuprobiere. Muss ich jetzt schon sage, da hast du so, ja. Sieh mer do vielleicht um die Eck so e bissje, ob's da unne irgendwas gibt. Nee, do scheint's awwer nix zu gewwe, ne? Dann hupse mer do mol net runner. Wie sieht's do aus? Ah, steht druff. Kenn ich doch schon, ne? Weil ich weiß net, ich han dann immer so e bissje Angscht, dass ich do dann runnerfalle. Ja, nix un widder nix. Theoretisch kennt mer natürlich ach versuche, noch do driwwer zu springe. Ich weiß awwer net, ob das e bissje zu... Wie weit springt der dann? Ja, es kennt schon reiche, ne? Wenn ich wisst, ob's do driwwe was gäb. Das is bestimmt net devor gedacht. So. Ja, wie komm ich dann jetzt do uff die anner Seit? Ich kennt die jetzt natürlich ausprobiere, do irgendwie uff das mittlere Rad do zu hupse, awwer... Ach, guck mol do. Geh mol do. Ah, ah. Ach, fuck. Schad, ne? Is jetzt schad. Das is jetzt wirklich schad gewese. Oder dass mer do noch so Stickche un dann hupse. Zack, zack, zack. Bissje mehr. Sin zwar net viel. So hinne in de Eck. Do kann mer net durchgehe, ne? Sieht nur so Art Rüstung oder was das dort links hinne is. Ja, dreh dich um. Krieg ich e paar ins Kreiz geknibbelt. Jawohl. Tschüss. Do renne mer do die Trepp hoch. Vielleicht sieht er mich do net. Ja, natürlich hat er mich gesieh. So. Un jetzt, ne? Wie komm ich jetzt do her? Was is denn jetzt? Ach, ajo. Ich kenn schon widder zu viel kriege jetzt. So, jetzt geht der anner Held hier wieder runner. Dann warte mer uns do owwe am Eckelche. Un dann kriegt er do gleich de nächschte ab. Ja. Also wieder die gleich Taktik, ne? Jetzt schleiche mer uns wieder raus. Geht ums Eckelche. Dann warte mer, bis er zurickkommt. Jetzt dreht er sich wieder um. Genau, jetzt geht er do wieder ins Kreiz, ne? Genau dort, wo's ewe aach war, ne? Do sieht er ja noch die Blutlache, genau dort, wo er sich jetzt aach angebuckelt hat. Kenne mer wieder do hochrenne. Do hupse mer do rüber, do kann er do unne Jagd mache, wie er will. Wo laaft der jetzt rum? Hat er jetzt die Route geännert? Ja, sieht so aus. Ja, dann kenne mer do mol rüberhupse. Dann gehn mer do nochmol ans Eckelche vun de Trepp. Oh, laaft der rickwärts, is awwer aa gfährlich. Ruckzuck is er in das Loch do ringfall. Un das wär Aktion jetzt. Ah ja, jetzt hat er wieder seinen normale Wegpunkt, ne? Un jetzt geht er wieder gewohnte Pfade. Jetzt traut er sich nimmi bis vorne an die Ecke. Ja, is schon lustig irgendwie, ich weiß ja aa net. Ah ja, doch, jetzt, ne, jetzt kommt er jetzt vor, jo, jetzt dreht er sich wieder, jetzt laafe mer do wieder um die Eck. Un jetzt werd er an de gleich Stell, werd er wieder do ringeknippelt. So, un jetzt kriegt er do noch zwee Hiebe ab oder eener. Dann hat sich die Geschicht aa wieder erledigt. Wieder nix falle geloss, ne? Un für do devor hammer jetzt do so Aktion gemacht. Regt mich aa noch immer uff, dass ich jetzt net weiß, wie ich do rüberkomme. Irgendwie muss mer do doch ankomme. Gibt's doch gar net. Also, do drüber an dene Balke, das is hier schon mol nix. Ach, wahrscheinlich müsse mer do noch eens hoch. Un dann müsse mer uns dann von dort owwe runnerfalle losse, hä? Gut, dann wär natürlich die nächste Frage, wie komme mer dort hoch? Gehn mer mol do raus. Bin ich gestoppt? Nee, ne? Dann mischt die noch alle Gas, so. Awwer do komm ich jetzt doch nirgends so hoch. Do mischt ich doch wahrscheinlich do ganz ruff, oder net? Oder warum is das so Tür? Nee. Net richtig. Nee, do komm ich net rüber. Do geht's in de Tod. Do war de Ingang, ne? Do geht's aa net weiter, nö. Ja, is komisch. Jo, irgendwie werd das schon gehn, ne? Awwer ich kann do jetzt nix erkenne, wo ich sage tät, ja, genau so un net annerscht. Gut. Dann gehn mer mol do drüwwe noch, ah, fascht wär ich runnergefall. Dann gehn mer do drüwwe mol raus. Vorher hocke mer uns do vielleicht nochmol an. Guck mol. Hammer noch so Seelebällche für Inventar? Eens. Wo steht denn do jetzt, was is en kleini Anzahl von Rune? Un dann sin die jo unnerschiedlich groß, ne? Das heißt, die gewwe beide nur e kleini Anzahl von Rune, awwer es muss jo unnerschiedliche Anzahl sin, sonst hätten se jo kee unnerschiedliche Größe. Awwer warum kann mer do jetzt net anschreiwe, ah ja, bringt 200, bringt 400, bringt kee Ahnung was? Versteh ich net so was. Okay, so. Schlüssel hammer do noch e paar. Ja. Irgendwann müsse mir ach nochmol so. Do kenne mir die Waff ach so ufflevele. Ich glaab, du musst mol zu so'm Schmiedestein gehe, ne? Dann gucke mer mol weiter. Gucke mer mol, wo mer uns die nächste, ah, jo. Das wieder so dummes Vieh mit, jo, das is alles voll do owwe. Ah, jo. Ach, einer, der liegt. Ah ja, jo. Schön. Hot mir ja vorher ach keener gesaat, dass die jetzt ach mit explosive Fässer um sich schmeiße. Ah, guck mol, do is ach noch so komische Herbeirufungsreserve is jetzt aktiv. Kee Ahnung, was mir das jetzt bringt. Jo, ich weeß, is gesaat wor, awwer ich hun's widder vergess. Ne, das war jetzt mol vorbei, ausnahmsweise, ne? Ach, bisch doch e dummes Vieh, ey. Loss mich doch jetzt mol. Ach, es kommt ach noch do rin. Ja, du kannsch halt net so hoch fliehe, ne? Das is dann schun scheiße, wenn du do net abhaue kannsch. Ich weeß schun, wovon ich schwätze. So kann ma sich nirgends so runnerpurzele losse. Schad. Ja, un dort, ach, do driwwe is das nächste Rabevieh. Jo, uff die annere druff, das is mir schun klar. Au, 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 jetzt sin's ach noch zwee uff eemol. Wenn mer do sterwe, dann du mer wenigstens, hommer's net weit, ne? Gehn se jetzt widder fort? Ach, du Freakfight, ne? Also der grüne Balke, der is schun e bissje besser wie in de Vorgängerteile, muss ich sage. Der dut sich doch net so schnell abbaue, beziehungsweise schneller widder uffbaue. Un ansonschte, wenn ich jetzt net grad im Kampf bin, dut er sich net abbaue. Das heißt, das is schun eigentlich so ganz praktisch, ne? So, es is halt schlimm, ne? Awwer eigentlich hätt ich jetzt am liebschte nochmol so Ort der Gnade, damit ich das Rabeviehzeich net nochmol mache muss. Was is das fer e Balkon? Kannsch du irgendwo runnerspringe, ne? Sieht schun so aus, als kennsch du runnerspringe. Ja, ne, do geht's schun runner. Die Frage is, wo geht's dort hin? War ich dort vielleicht schun emol? Guck mol, un dort ganz dort driwwe, dort is aa noch so e komisches Teil zum Insammle. Ich hab halt kee Luscht, mich do dann runnerfalle zu losse un dann zu merke, dass ich dann sterbe oder dass dort nix gibt. Okay. Jo, wahrscheinlich bin ich jetzt ganz unne un darf widder alles hochschlappe un das war's. Okay. Jo, bis jetzt sieht das doch schun mol gar net so schlecht aus. Jo. Kann ich das Ding do hole? Ramponierter Holzschild, alla hopp. Ganzer wär natürlich schun schäner gewes. Wo bin ich jetzt? Ich will gar net wisse, wo ich jetzt glei rauskomme. Kann ich den ganze Weg widder zurickschlappe. Wahrscheinlich muss ich jetzt sterbe, dass ich widder zurickkomme. Ah, do, guck mol, do geht's noch runner. Ah, ajo. Fallschade gibt's do kääner, oder was? Oder wie is das do? Was is das do fer halt net. So, jetzt flitze mer do mol um die Eck. Ah, guck mol, do is noch so e Ding. Dunkelschmiedstein, ja, das is schun net schlecht. Ach, ajo. Bisch du so gelenk, fer do rüwwer zu laafe, oder bisch du do zu dappisch devor? Ja, das traut er sich jetzt wieder net, ne? Wenn ich ihm e bissje entgegekomme, kriegt er dann noch e bissje mehr Appetit. Ja, doch. Die han schun so an de Wegfindung, han die schun so e bissje geschafft, find ich, ne? Also, jo, in Dark Souls 3 wär er jetzt schun runnergefall. Schun e bissje verbessert. Ja, jetzt is halt natürlich jetzt bleed, ne? Weil der geht net weiter un ich komm nimmi durch. Jo, geh nochmol zurück. Nein. Uh, fascht wär ich runnergefall, fascht wär ich runnergefall. Un do geht's tief runner. Eieiei, was mach ich denn jetzt? Boah, nein. Wie krieg ich denn jetzt mei Rune wieder? Wahrscheinlich gar net, ne? Wo han mer uns denn jetzt runnerfalle geloss? Ich glaab, do vorne, ne? Wart emol. Jo, natürlich. Ah jo, was noch? Ah, ah. Uh, das war knapp. Ja, mol Schlabbertränkche. So, wo ging's jetzt weiter? Ich glaab, uff de anner Seit. Nee, nee, ich glaab, vorne, die, genau uff de Kant, ne? Ja, wie war das? Wart emol. Ah, nee, hier in de Eck, genau. So war's. So, do in de Eck. Hier sin mer do vorgeflitzt. Dann sin mer do runnergehupst. Genau. Dann sin mer do runnergehupst. Einwandfrei. Un dann sin mer do runner. So, un jetzt bin ich, glaab ich, nochmol do vorne. Nee, do, ne? Un do, ja, is das Ding jetzt abgebroch, natürlich. Wupp. Hau doch net ab. Das is schun e gefährliche Angelegenheit, ne? Ruckzuck bisch du runnergefall. Hab schun gedacht, das Ding wär schun kaputt gewes. Sturmangriff. Ah, jetzt hol ich emol de Sturmangriff. Ah, das is so schää. So. Ah jo. Ah, oh, weesche, emol uffgestampft, schun bin ich fort. Ich würd jetzt gern mol noch do um die Eck gucke, was das is. Ob sich das wenigstens lohnt oder net do. Warum hab ich denn jetzt eigentlich weniger Seele als davor? War doch vorhin so 1000 noch was. Han die doch do ewe ingesammelt gehat. Ah, schun widder komisch do. So. Renne mer do nochmol derch. Dann gucke mer mol. So. Oh, oh, knapp. Knapp, knapp, knapp. Richtig knapp. So, dann zack. So, flitze mer do vor. Zack. Ah, do runner. Ich will jetzt wisse, was do durch die komisch Holzwand oder Bretterwand oder was das is. Holztür, wie auch immer, was das is. Un dann macht er widder de Abgang. Ah jo. Tut em natürlich net weh, dass der jetzt 100 Meter tief fällt. Is er jetzt fort? Guck mol, wenn mer uns do so e bissje im Gebüsch verstecke, do derf der uns hier normal net sehe. Sonst würd das Ganze überhaupt kee Sinn mache. Tun mer uns so e bissel um die Eck schlawenzele. Ah, sind sogar Stää. Ich han irgendwie ewe gedacht, wär irgendwie Holz gewese. So, jetzt gehn mer do mol e Schrittche schneller, weil der kommt jo gleich wieder zurick. Wo bin ich denn jetzt do? War ich do schon emol? Also, kann ich jetzt nirgends runner, ne? Kann ich do vielleicht so e bissel um die Eck? Nur um zu gucke, ob do noch was is. Ja, es is schon ganz geil, ne? Do kannsch halt schon an viel Ecke und Stelle kannsch halt so e bissel erforsche, ne? Gibt's do noch was? An Stadt anne, wie komm ich denn do anne und so, ne? Aber ja. Es is halt trotzdem, wär ich halt auch nie fertig. Ach, guck mol eener an. Uf eemol kann de Ufzug fahre. Awwer wenn ich vun owwe druff dricke, dann passiert mol grad gar nix. Hoffentlich fährt er jetzt bis ganz hoch und tut net unnerwegs irgendwo stehe bleiwe. Do kann ich nämlich, is er dann. Nee, jetzt noch eens her, hätt er gesollt. Ach so, noch eens her wär net gang, awwer do wollt ich eigentlich schon anne. Naja gut, is ach egal jetzt. Ah, fascht falsch geloff. Das Ding geht noch immer net. Nee, natürlich. So. Was is mit dem Rabeviehzeich do? Also, grad nochmol do rinkomme. Das hat ganz gut geklappt beim letschte Mol. Ja, komm. Ja, sehr gut. Ach. Guck der's an, das dumme Vieh. Wieder die dappische Federe do. Lieber wär's mir, sie würde einfach mol fort bleiwe. So, wo is das? War mindestens mol noch zwee. Wenn net sogar noch mehr. So, ja, komm du ruhig aa mol do rin. Dass mer do so e bissje mol abgesteckter Käfig hon, wo mer do kämpfe kenne. Ach, guck der's an. Hon er's gesieh? Hon er jetzt ewe gesieh, wie's durch die Wand gefloh is oder durch die Deck war's. Durch die Deck gefloh, ne, alles durch. Ja, jetzt kommt's nächste Vieh aa schon angefloh, alla hopp. Nemme mer noch e Flakon, sicher is sicher. Ja, hopp. Komm, so bin ich. Jetzt flieh doch net fort. Komm, so rin jetzt. Do hon ich dei Kollege aach abgedolcht, do kannsch du jetzt aach mol dei Schläg krieche. Hopp. Komm do jetzt do mol rin. Jo, ne, das jetzt wieder gesieh. Ei, natürlich. Ja, schön. Ja, do spannt mer schon so de ganze Körper an bei so Geschichte. Mindestens ich. So, also hier hon mer jetzt so, denk ich, so ziemlich alles mol geklärt. Denk, do werd's net großartig runnergehe, sieht net so aus. Dann geht's hier wahrscheinlich schon drüwwe in den annere Turm rin, oder? Oh, hier kennt mer aa noch. Ah, do geht's aa noch runner. Uff die Dächer. Okay. Okay, okay, okay. Awwer mir gucke mol, ob mer do vielleicht... Ach, ajo. Ajo. Was is denn jetzt? Hat sich jetzt selbscht umgebrunge. Ja, das gefiel ihm grad recht. Ich weiß jetzt zwar net, wie's das geschafft hat, awwer kennt die öfters mol mache. Oh, do geht's net drin in den Turm, hä? Schad. Das is schad. Gut, jo, do drüwwe weiß ich halt aa net, wie ich do hochkomme. Dann gehn mer halt mol so weiter. So, ah ja. Guck mol, do hon mer noch was. So. So. Geht's jetzt erscht emol net runner. So aach net. Dann kennt mer uns höchstens so in de Eck vielleicht. Ah, gut, do geht's mol weiter. Ah. Wo is das jetzt? Dass ich mich jetzt vielleicht mol runnerfalle losse kennt. Geh mer mol do weiter. Ah ja, guck der se an do unne. So, geh mer mol do ums Karree. Gibt's do was? Kann mer do irgendwo rin? Nee. Ah, do unne in der Eck gibt's noch was. Guck mol. Do losse mer das grad do runnerfalle. Kukri zum Werfe, das is schun mol net schlecht. Ah, guck mol, do kenne mer jetzt aa rin. Die Frage is halt immer, wolle mer das, ne? Gut, es scheint uns jetzt nix anneres übrig zu bleibe. Is das eher zum Druschpele oder zum Redde? Zum Rede. Nice to meet you. Jupp. The pleasure's mine. Mich aa. Roger's the name. Ah, das is der anner Kolleg, der mer bei dem eene geholf hot, bei dem eene Bossgegner. I'm looking for a little something here in the castle. When I'm not hot-footing it from the troops, that is. Okay. But enough about me. What are you doing here in Stormveil Castle? Ah ja, ich guck mich do halt e bissje um. This place is bristling with tarnished hunters, you know. They sacrifice our kind for grafting. Not exactly a place I'd stroll into without a purpose in mind. Gut, was soll ich mache? Ich werde Godrick besiegen, auf jeden Fall. Here to challenge Godrick and lay your hands upon a great rune, are you? Ja, klar. Was noch? You can see it then, I take it. Er tut an seine Aufgabe wachse. The guidance of grace. Well, enjoy it while you can. I'm tarnished, like you. But unlike you, I've seen neither hide nor hair of this guidance for the longest time. Still, I won't forget how it felt when I first came here, to the Lands Between. I'm privy to a few magical battle arts. Would you care to learn one? As a fellow Tarnished, once guided by grace, I'd love to help you out, if it please. Ja gut, wenn du mich so frochst, do bin ich dann schon dabei. Was gebsch mer dann? Wirbelnde Waffe. Zur Verwendung mit kleinen und mittelgroßen Schwertern, Hämmern, Äxten, Stangenwaffen und Stäben. Jetzt is natürlich die Frage, was für Messer han ich? Was is das do? Caria Großschwert. Okay, das is natürlich aa net schlecht. Schimmersteinkiesel. Verwendung mit Schwertern und durchbohrenden Stangenwaffen. Das kann ich mir halt alles widder net leischte, was ich do gern hätt. Gut, er werd jo net abhaue, ne? Do werd ich jo noch öfter schun mol mit dem Schwätze halle kenne und mir was hole. Weil was ich do jetzt han, was is denn das? Das Schwert, das großes, kleines, mittleres. Steht das do irgendwo? Waffe rechts. Steht jetzt net, was für Art von Schwert das is, ne? Das sin halt jetzt widder so die Sache, das misst jetzt halt do irgendwo stehe. Erklärung. Okay. Okay. Ja, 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 schön, alles schön. Ja. Kategorie Angriffskraft, dann Attribut körperlich, Erklärung körperliche Angriffskraft. Natürlich. Wär ich schun alleine druff kumme, ne? Ja, ja, ja. Je größer das Viech, umso langsamer, okay. Okay, ja, gut. Ja. Jo, ich meen, es war jetzt net so hilfreich, awwer gut, egal. Hätt mer do jetzt noch müsse irgendwie um den Altar drumherum gehe, weil do noch was hinne dran leit. Das is schad, ne? Das wär jetzt lustig gewes. Do ganz do driwwe tut noch eener rumlungere. Wie sieht denn das do aus? Ach, guck mol, jetzt kann ich do noch net mol die Trepp hochlaafe. Das wär's doch jetzt eigentlich schun gewese, oder net? Jo, egal wo ich annegeh, ich werr verdruschpelt. Egal wo ich annegeh, ich krieg mei Schläh. Das is wieder egal. Was is jetzt? Das hätt er ach kenne beim erschte Mol mache. So, okay. Altes Schwert. Ja gut, die wolle mich jetzt schun dort annejahe, ne? Irgendwie vor dene versteckt kann ich mich jetzt. Ah, wart mol, do geht e Treppche hoch. Oder Leiter. Dann gehn mer doch do mol ruckzuck hoch, bevor die wieder zurickkomme. Do komme mer dann do raus. Da, do bin ich doch vorne rumgeloff, do hab ich die Leiter do awwer net gesieh. Genau, do wollt ich rin. Do hatt ich nämlich gedacht, do kennt mer aa runnerspringe, awwer das wird wahrscheinlich genau dort unne die Kirch oder was das do war sin, wo ich ewe, jo, ne, do unne leit die Leiter. Guck mol, kann mer das do zumache, weil, kann mer das do zumache, weil do owwe so komische Dinger rausgeguckt han. Wär ja aa lustig, ne? Theoretisch wär jetzt aa nochmol so an de Zeit für so Ort der Gnade oder wie die Dinger heiße. Was mach ich denn jetzt? Un doch die Chance. Wie komm ich denn do ganz runner? Ne? Das is ja aa noch e Haufe Zeich. Mir laafe e bissel schneller. Kann mer do net irgendwie so komisches Talent ausrüste? Ausrüstung. Schwert. Altes Schwert. Ja, okay. Großschwert. Okay, awwer das is natürlich aa wahrscheinlich scheiße schwer. Jo, 9 Kilo. Do is mei Katana schun e bissel besser. Was is das do? Flegel. Oh, natürlich aa 5 Kilo, 5,5. 12,5, den kann ich natürlich schun net, das is klar. Ja, do muss ich wahrscheinlich bei so Schmied, ne, dass ich das irgendwie ordentlich ufrüste kann, ne? Gut, ich kann ja aa so Objekte herstelle, ne? Geht das aa so direkt so irgendwo? Brauch ich do davor? Dünne Bestieknoche. Das? Ne, das brauch ich net. Sag mol, ich han doch eigentlich aa das komische Pferdche do. Jetzt kann ich das natürlich schun widder net benutze. Ja, das hat sich direkt gelohnt. Der schnelle Waffeüberzug, der wird wahrscheinlich net so stark helfe, ne? Wertloser Plunder, ja, das nemm ich gern. Ah, jo, is klar, kann ich das jetzt benutze un dann kann ich versuche. Ah, widder falsch geloff, is klar. Bis ich bei dem bin, werd das widder weg sin, hä? Jo, natürlich. Ah, is widder falsch gewes. Ausrüstung hier. Nee, doch, das Inventar war doch richtig. Du, mer muss das Ding do anlehe, das is jo dann, das misst jo e bissel länger halle, oder net? Wie weit laaft denn der, bis er umdreht? Ja, okay, der is ach, ja. Jetzt müsse mer awwer mache, dass mer do wegkumme, ne? Geh mer do mol in die Kirch. Geh mer do mol hinner de Altar. Ah jo, wie se do rinknuppe, ey. Warum schläht denn der eigentlich net mehr? Schun uff Schlage gedrickt un der schläht net. Gut, mir sin jetzt schun mol dot. Das is doch schun mol schön. Gut is, dass mer do beim Zauberer Trulala tot sin, weil dann hammer vielleicht die Chance, wieder an mei Seele dranzukumme. Mir wisse net. Jetzt wieder die Geschicht, ne? Das komische Gnadeding do, das is jetzt wieder 30.000 Johr weit weg. Versteh ich net so was. Nee. Wenn zuerscht, ne, do unne. Gucke mer mol, wo geht's denn do eigentlich anne? Do geht's do dann rin. In das Heische do. Nee, do gibt's ach kee Abkürzung, dass ich irgendwo anne springe kennt oder so, ne? So gut kann er mit de Wurfgeschosse do awwer ach net umgehe, muss ich jetzt grad mol sage. Weil so bewegliches Ziel trifft der do jo ach net. Kenne mer do net irgendwie einfach so e bissel durchrenne? Ah jo, ah ja, natürlich. Ah jo, ah natürlich. Was noch? Guck der se an mit ihre komische Messer do. Wer überlegt sich so was? Jo, komm do rin. Hopp. Auf jetzt. Komm, mach jetzt net so lang do rum. Komm do rin. Hallo. Guck mol, do bin ich. Dieses Ding, wo is dann jetzt annegefloge? Das Ding so bleed. Also erschtens mol kann's jo fliehe, ne? Das hätt jetzt müsse do net runnerfalle. Un dann gab's jo gar kee Grund dazu jetzt, so in de Freitod zu gehe. Ajo. Ajo. Ja, wie hat's denn jetzt wieder durch die Wand die ganze Kischte do kaputt gemacht? Also jetzt mol ohne Scheiß, die Kollisionsabfrage in dem Spiel, die is schon net so de Brille. Ja, un jetzt die wieder durch die Dier durchgestoch do un durch die Wand. Ach, do komm ich jo endlich. Nein! Ach, jetzt hockt er sich do an. Jetzt sin die do doch wieder do. Ah, der is so Kerl. Was is e Kerl, ey? Komm, do, hopp, kriech mich doch jetzt. Hier tut's mich aa net, do, hopp. Was is denn jetzt? Feierowend, hä? Ach, jetzt. Wie mer so nervig sin kann, ey. Normal is das hier jetzt aa mol widder net. So, komm, hopp, werf dei Kistche do, jawohl. Ah jo, der anner kommt direkt hinnerher. Geh mer mol do rin. Ach, jetzt fliehe se widder do auße rum. Komm. Hopp, so rin jetzt. Ja, hoscht gut gemacht. Bin stolz uff dich. Ah jo. Ja, ich hätt do aa e Roll mache kenne, das war ja widder bleed, awwer war do noch so eener? Wie denn der jetzt widder an? Macht der jetzt Feierowend oder was? Mittagspaus? Wenn die mir net so uff de Sack gehe würde, ne, da würd ich jo an dene dran vorbeilaafe, awwer sin jo halt schun nervig, ne? Ah jo, hon er das jetzt widder gesieh? Ewe war er noch 20 Meter weit weg un dann uff eemol zack, hot's gemacht, ne? Un ruckzuck war er do. Boah, widder e knapp Gschicht jetzt. So. Wär jetzt widder fascht schief gang, hätt ich mir statt so Schlabbertränkche zu nemme, wär ich jetzt widder an der Ort der Gnade, wo ich mich dort angehockt hätt. So, jetzt, wie war das? Mir sin jetzt so angeloff. So, dann sin mer do rüwwer. Dann sin mer do runnergehupst. Ich han das noch net so rauskriet. Ach, guck mol, was is denn do unne? Spichel. Kumme mer do irgendwie runner? Jedenfalls han ich noch net so rauskriet, wie das do funktioniert. Also wann kann ich irgendwo runnerspringe un überlebe un wann sterb ich? Na, dreh ich dich um. Wieder weg. Das is schun mol gut. Wenn ich den jetzt von hinne wegsäbele un dann werd der annere do uffmerksam, ne? Ah, es is mir klar gewes. Renne mer dumm um die Eck. Weescht was? Kenne mer grad so e bissel Nolauf spiele. Gibt denn das jetzt, wenn's fertig is? Ah jo, do hat er, dene Brode hat er geroch, ne? Do hat er gedacht, ich will in der anner Dier rinkomme un hat dann de Angriff gemacht. Wollt ich awwer gar net. Ja, awwer es war schun gar net so bleed von dem. Ja, es is jetzt natürlich riskant, die Gschicht, was ich do mache, ne? Weil ich laaf do, ne? Un do kenn ich jetzt ja aach in die Gegnerhorde rinlaafe. Das do geht wieder bees aus. Ah jo, das is der nächste von dene Helde. Ich hätt jetzt gern so Ort der Gnade gehat. Deswege bin ich do so e bissje forsch ringeloff. War jetzt awwer aa wieder e eng Geschicht, du. Kann ich jetzt so direkt... Ah jo, guck der nur an, do unne. Han ich eigentlich schun net gedacht, das wär jetzt so eener, der schun dot is. Un kannsch du uff de anner Seit ringehe? Ah jo, do muss ich do durch, natürlich. Jetzt muscht du jetzt do hergucke. Do sieht's doch aa so aus, als kennt ma do noch irgendwie, genau, was is denn do? Das is ja zumindestens mol, mit dem komm ich besser klar wie mit den annere. So. Pass uff. So, zack, von hinne. Runnergewammest. Jawohl. Sehr schön. So, wo geht's jetzt do anne? Kenne mer do den Ritter vielleicht e bissje umgehe? Vielleicht is das so die Taktik. So, ne, das is jetzt wieder den... Ah, das Leder. Oh ja, dann. Wär jetzt nämlich die nächste Frage, ob ich mich dort jetzt aach runnerfalle losse kann, ohne dass ich sterbe. Vielleicht muss mer in dem Spiel halt ach wirklich e bissje öfter schleiche. Ich mein, das kennt jo schon Sinn. Awwer des kann jetzt ach net sinn, dass do iwwerall die dappische Ritter do rumlaafe un ich do noch net emol ansatzweise die Chance han. Ajo. Wer hätt das jetzt widder gesieh, ey? Flakons hon ich aach keen meh. Ach, do steht direkt de Ritter vorne dran, do loss ich die Dier mol scheen zu. So, das so Ding. Ah ja, natürlich. Alter, das jetzt widder gesieh, hä? Wie er do in de Eck gelungert hot, bis ich komme. Wenigstens han ich noch den komische Sternschlüssel kriet. Jo, weescht, jetzt bin ich widder am Arsch der Welt. Ach. Wenn's do jetzt wenigstens irgendwie Abkürzung oder irgendwas gäb, oder wenn's do irgendwie Bonfire gäb, nix gibt's do. Außer de Tod. Ajo. Ey, ach, es regt mich echt uff, ey. Was soll denn das? Schon dene Viecher noch nichts gemacht. Ja, direkt. Ajo, un runner. Do muss mer doch irgendwie mol durchrenne kenne, irgendwas, dass mer do jetzt net immer e halb Stund mit dene uffhalle muss, bevor's mol weitergeht. Gibt's doch net so was. Na ja gut, mir hon jetzt nix mehr zu verliere, jetzt kann ich do hier mol so e bissje ausprobiere. Ja, jetzt hon mer do sich schon gegenseitig abdruspele, ne? Vielleicht is das auch die Taktik. Ja, zieh du nur an mir vorbei. So gefällt's mir. Du se eenem ach noch 1000 Johr nofliehe, ne? Vielleicht kriegt mer dann ach erscht abgezoge, wenn der griene Balke do im Nirgendwo is. So, jetzt kenne die grad wieder umdrehe. Einmal drei, dann kenne mer do schneller laafe. Den kenne mer dann von hinne druspele. Un dann renne. Ah, ajo. Un ei, natürlich. Ah ja, was noch? Ab runner. Ah, vielversprechend, ne? Gut, die Taktik, du, die war jetzt eigentlich gar net schlecht, dene, so, der kann dann sei Ding do werfe, genau. Dann tun mer do noch emol springe. Dann gehn mer do runner. Dann kenne die do komme. Dann tun mer do wegspringe. So, dann flitze mer do einfach mol runner. Dann renne mer do einfach um unser Lewe. Ja, war knapp, awwer es hot net gereicht. So, jetzt sin mer do drin. Ja, sin mer do runner. Was jetzt aach vielleicht gar net so clever war. Weil wenn mer do vorne die Leiter runnergehe würde, dann wär mer jo quasi noch besser un näher do an dene, ne? So, jetzt kenne mer do noch e bissje renne. Oh, do rechts sin Ratte. Wie komm ich dann dort an? So, nee, do geht's net raus. Nee, do geht's net durch. Rennt der mir natürlich schon wieder 30 Johr hinnerher. Kee Ahnung, wo ich jetzt was herkriegt han. Ah, hier is mer alles noch gefährlich. Ich hör doch klappere. Ah jo, un er is jetzt widder gesieh durch die Wand durch, do kennt ich widder uff. Ach, fuck, an den han ich nimmi gedacht. Was is das do? Egal, das nemme mer. Dann dun mer do schnell weghupse. Gehn mer do runner. Ah, ei, do kommt de nächste, natürlich. Ach, un jetzt sin mer in Teufelsküche. Noch tiefer kenne mer uns jetzt awwer langsam nimmi in die Scheiße reite, ey. Ja, do kommt de nächste widder angeholzt. Guck nur. Ah jo, kann mer net uffmache, ne? Warum springt der dann jetzt widder net? Ich versteh sowas net. Do kann mer doch mol springe. Han ich jetzt wirklich zwee oder dreimol druffgebatscht. So koscht Nerve, ihr Leit. Das so koscht Nerve. Weil das is halt ach widder genau so die Geschicht, wo ich halt einfach net verstehe. Warum kann ich jetzt quasi net einfach mol angehe un kann sage, gut, statt dass ich jetzt innerhalb von 5 Meter zwee Orte der Gnade mache, an dene quasi nix zu hole is, also wo kee Gegner zwischedurch is un nix. Stattdesse geh ich anne. Ja, was is? Jo. Ey, ich tu der net. Ah, jo. Du mit deiner Hackerei, du regst mich ach uff, ey. Oh, das is sogar knapp. Muss ich mer mol iwwerleje, wo ware mer dann jetzt beim letschte Mol? Sin mer do um die Eck geloff? Dann sin mer do durch. Dann sin mer doch, glaab ich, genau, sin mer do hochgehupst. Genau, das. Jo. So, dann hab ich dem do een gebt. So. Ja, guck mol, den hab ich beim letschte Mol ach iwwersieh. So. Un dann sin mer nämlich do um die Eck geloff. Do konnt mer nämlich um dene komische Ritter do unne e bissje Boge mache. Un dann sin mer do, genau, dann sin mer do die Leiter hoch. So, wie ging's dann weiter? Ich glaab, dann sin mer do rüwwer geloff. Oder? Ah, ne, do sin mer runner, genau, jo. Gut. So, un jetzt, dann sin mer so widder so duschter. Dann sin mer do rin. So. Okay, zweites Mol. Hole mer uns das Ding do noch. Was geht mit dir ab? Hockst du do nur rum oder willst du do nochmol uffsteige? Ja, der scheint jo nur sich auszuruhe. Ja. Schloft der? Nee. Hawwe mer do unne noch irgendwo was, was mer insammle kenne? Ah, do unne is, do is noch was, ne? Do hinne in de Eck is aa noch was. Nicht, dass mer dene Shit vielleicht kriegt, ohne dass mer uns do jetzt großartig mit dem anlehe müsste. Kannst du raus? Okay. Ja, natürlich net. Ah, do drüwe sin mei Seele. Ah, awwer do muss ich an dem annere Held do vorbei, ne? So, die Seele hätte mer schun emol. Ah, jo, do kommt schun de nächste. Do kommt schun de nächste. Vielleicht kenne mer uns do so e bissel in die Eck verstecke. An de Eck. Jo. Er is aa net de hellschte, ne? Ich hätt jetzt hier schun in mei Trompetche ringeblose oder was er do hot. Vielleicht is das aa keener, der en hot, awwer. Uh, net runnerfalle, bitte, net runnerfalle. Ah jo, do is glei de nächschte. Kenne mer uns nur noch mol e bissel klää mache, dann sieht er uns vielleicht net, der Große do unne. Nee, do hab ich grad e annere Eck. Kommt der bis do vorgeloff oder dut der wenigstens do vorne irgendwo so nochmol so Schlenker mache? Ah, der dut nur do vorne rechts un links laafe, das is schun mol gut. Kenne mer nämlich do vielleicht so e bissel vorbeischleiche. Schnappe uns das Ding do. Oh, scheeni Axt, ne? Das is schun mol gut. Dann gehn mer do in de Zwischegang. Oh, jetzt hot er mich doch gehert, oder? Is do irgendwie was Interessantes? So uff de erschte Blick net, ne? Ah. Wart der uff mich? Der wart doch net uff mich, oder? Ach, ajo, wart der uff mich. Wahrscheinlich kloppt der glei wieder durch die Dier durch. Oh, Junge, wie is do jetzt wieder so duschter? Okay. Ah, jetzt sin mer wieder do. Ah, uh. Ja, do hätt mer fascht wieder. Un er is jetzt wieder gesieh, wie er dreimol gege die Wand geschlaa hot. Annere Leit schlaa durch die Wand, nemmt eich doch do mol e Beispiel. Do unne war ich jetzt awwer noch net, oder? Ah doch, das war der Zwischeraum do, wo mer do ewe durchgeloff sin. Un do drauße aa noch so zwee rumgeschlappt. Is awwer aa duschter do. Sicher is sicher. Jo, do, genau. Ja, do drauße noch so e paar rumgeschlappt. Do gucke mer mol, ob mer vielleicht so noch das annere Bällche do krieche. Wenn der sich do nochmol umdreht. So, do links war nämlich noch so e Teil. Wird natürlich heftig, ne? Das wird sehr heftig. Ah, fuck, er hot mich gesieh, er hot mich gesieh, ihr Leit, er hot mich wirklich gesieh. Fuck. So, ne? Das Problem an der Geschicht is jetzt natürlich, wenn ich jetzt so durchgeh, eener misst mer doch ingesammelt han. Ach. Die halle awwer ach viel aus, du, ey. Ach, ne, un wo is, genau, do is es. Das is, ich kennt mich jetzt jedes Mol ufrege, wenn ich do widder starte muss. Jo, genau so hab ich mir das gedacht. Do komm ich nicht drüber hinweg. Komm ich nicht drüber hinweg. Weg. Is jetzt mit dem Viehzeich do? Geht's jetzt wenigstens nochmol fort? Natürlich net. Ah jo, hat's wieder gewartet, bis ich meine Scheiß genomm hon, du. Ach, nee, quasi wieder fascht alle Flakons weg. So, was is denn jetzt mit der, hopp, so, auf. Wahrscheinlich wär ich dann do in dem Innehof rauskomme, hä? Sieht awwer aa net so aus, als wär das geil, do rauszukomme. Ich mein, die Burg is schon ganz nett so. Das hat jetzt awwer hier schon mol ganz gut geklappt, ne? Jetzt muss ich wieder überlege, wie das do jetzt nochmol genau war. Also, do war doch irgendwo, war doch so Ding, wo ma rausgeht und... Ah, genau, do bist du, genau, do sin mer drüber gehupst. Jo, genau. Do hawwe mer dem do vun hinne e paar Schläg gebt. So, einwandfrei. So, dann sin mer do hochgeflitzt. Dann mache mer do vorne so Leiter hoch. Genau. Strickleiter. So, wie ging's dann weiter? Dann sin mer do so irgendwo runnergehupst. Gut. So, jetzt wär jetzt nur die Frag, wie mache mer jetzt am beschte weiter? Wo geht's denn do an? Ach, do war der anner Held, genau. Gut. Ah ja. Ah. Jo, dass der so hoch springe kann, do hab ich jetzt net mit gerechnet. Geh mer do durch die Kich. Ach, wo kam das jetzt her? Das is wirklich e hart Geburt, das do. Ach, jetzt hat er mich doch gesieh. Komm, hör uff zu schleiche. Jetzt is es rum mit Schleiche. Muss ich halt mol die Fieß in die Hand nemme. So werd er jetzt hier wahrscheinlich net grad durchkomme, hä? Was is denn jetzt? So. Ware do unne natürlich aa noch so zwee Helde. Ach, wo kommt dann der jetzt her? Komm rin und die Dier hinner der zugemacht. Ich weiß net, wie du das mache sollst, Stocki, die zwee mit ihre scheiß Äxte, ey. Ja, echt kee Ahnung, ey. Ich mein, eener wär jetzt kee Problem, ne? Awwer die zwee, die tun aa widder genau zeitversetzt schlage, dass wenn du dann den eene, ne? So, kommst du jetzt aa noch, du? So, was mit de dritte? Jo. Müsse mer do runner? Jo, wahrscheinlich losse mer uns am beschte unne beim Zauberer rinfalle. Do komme nämlich die dumme Raweviecher net noch hinnerher. Zumindeschtens war das beim letschte Mol so. Dann müsse mer halt do unne widder durchschleiche, awwer hopp, macht jetzt net. Ah. Macht jetzt dann Bock aa net fett. Mir kenne jo do Ajo, komm. Trifft er mich noch, hä? Ach, die kenne ach Leiter laafe. Des muss mir ach mol vorher eener sage. Kommt jetzt echt bis ganz do hoch. Der Ritter ach. Ach, fuck. Oh, laafe mer doch halt e bissel schneller. So, do hinne kenne mer eich gegenseitig die Brandbombe gege de Kopp schmeiße. Die renne doch noch immer hinner mer herlaafe. Ja, den hinne loss ich mol hocke. Laaft der als noch hinner mir her? Irgendwann is ja ach noch mol gut. Gut, irgendeiner is gestoppt, warum auch immer. Mir soll's recht sin. Gut. Alles hat jetzt schon mol bis hierhin schon mol ganz gut geklappt. Gibt's eigentlich im Thronsaal noch was, was sich lohne wird? Jetzt seh ich do net so viel, was mer do sich noch inverleibe kennt, ne? Insofern is das jetzt schon mol ganz gut, dass mer do de Weg außerum gefunne han. So, dann müsse mer do runnerhupse. Gut, der is schon mol fort. So, is der aa fort. Gut, der is aa fort. Ja, langsam wisse mer, wo se sin, ne? Wie ging's jetzt weiter? Ah, do is schon wieder der nächste. Gut, aa fort. So. Geht's do runner? Was is denn jetzt? Warum schlaat denn der do unne? Der soll jo fort bleiwe. Der wart doch jetzt do uff mich, oder net? Och. Bleib doch fort. Was willst du dann von mir? Gut, uff der anner Seit, wenn der do hinne rumlungert un ich so einfach, ne? Gut, das. Komm, rennen noch e bissje. So. Uff. Was e Glick, ey. Was e Glick. Do kann der anner do hinne drin rumrandaliere, wie er will. Das is mir jetzt grad mol egal. So, do hammer was. Genau, do hammer noch was. Alles her damit. Alles her damit. Kann ich alles gebrauche. Misericordia. War awwer e knappi Angelegenheit, das do. Ja, un das war's jetzt, hä? Ich mein jetzt net, dass das wenig gewest wär. Awwer es is jetzt schon insofern e bissje enttäuschend, dass do noch so e Balkon is, der ins Nichts führt. So, jetzt sin mer natürlich do drin. Un der anner flitzt do irgendwo rum. Ja, ne? Is jetzt wieder ungünstig. Mir renne einfach mol do durch un dann renne mer do rechts raus. So. Werd der jetzt hier net ankomme, ne? Uffzug. Is jetzt grundsätzlich schun mol net verkehrt. Stellt sich awwer die Frage, wo der hingeht. Is das vielleicht der anner, wo der Hebel aa net funktioniert hat? Jo, natürlich. Is jetzt schun mol net schlecht, awwer is jetzt natürlich die Frage, ob der jetzt generell funktioniert oder ob der jetzt nur eemol funktioniert. Ja. Un wieder durch die Wand durchschlaa, natürlich. Ah jo. Alles durch die Wand, natürlich. Dann renne mer, do war jo noch e Dier, do renne mer dort aa mol raus. Ah, jetzt sin mer bei de Ratte. Oder Hunde oder was das do is. Schlag doch einfach mo. Was der do immer Aktion draus macht, einfach mo e Schlag zu mache. Guck des an, ey. Krieg ich in dene Scheiß jetzt wieder. Außerdem muss ich jetzt wieder überlege, wie ich do jetzt runnerkomme. Wart. Du gehst, ne? Nee. War das genau do, der, hä? Jo, ich glaub schon. Ja, immerhin ebbes. Das hat sich auf jeden Fall schon mal gelohnt. Schicke mer den direkt nochmal hoch. Da flitze mer do nochmal durch. Dann kriegst du mal direkt zwei, drei Schläg. So, schubse mer do mal weg. Bringe mer das Schild in de Anschlag. Das war wieder e knappi Angelegenheit. Kenne mer jetzt sahn, was ner wolle. So, Lumpe Fleisch, ajo, was brauche mer? Kenne mer dann nur uff d'Schwenker lehe. Andenken von der Puppe. Un goldene Rune, na super. Ich würd en so gern verdruschple, den anner do, awwer wo is er dann? Wo ging's jetzt weiter? Ach, ajo. Han de Uffzug hochgeschickt, ne? War clever, weil den hätt ich jetzt irgendwann demnächst wieder gebraucht. Wie clever das war, un jetzt die. Awwer an die Seele misst mer eigentlich relativ leicht wieder drankomme. Die misst jetzt so genau dort leie. Oder an die Rune, wie auch immer. Ja, wo sin die jetzt? Sin die jetzt bei dene Hunde geloss worre, oder was? Alter, das kann doch nix helfe, du. Warum sin das jetzt eigentlich nur 1583? Hat doch ewe mol über 1000, über 2000. Das sin doch jetzt locker 1000 weniger. Ah jo. Ja, das kannst du jetzt aa net, dass du dich jetzt in de Freitod begibst un do rauslaafst. Geh mer nochmol rin. Kee Ahnung, was ich do jetzt mache soll. Super. Ich würd das jetzt gern abbreche. Ja, es war wieder klar, dass du... Ich mein, das kennt halt so e bissel die Taktik sin, dass mer do mol mit em Boge e bissel ufräumt, ne? Jetzt hab ich natürlich wieder kee Pfeile mehr. Kenne mer. Objektherstellung. Was rentiert denn sich do jetzt mehr, ne? Was is denn do jetzt de Unnerschied? Jetzt mol davon abgesehen, dass ich für das eine noch so Federe brauch, für das andere net. Ja, jetzt wird sich ausgefedert, ne? Jetzt kann ich do wieder nix mehr mache. Schad. Da kann ich jetzt nur 10 Pfeile. Jetzt, wenn mer do so im Duschtere laafe, normal derf der mich doch gar net sehe. Uh. Do fuchtelt der awwer ganz scheen in de Gegend rum, du. So, ne? Do fehle widder 600. Wo geht die dann immer anne? Wie, nur e Pfeil? Ich schon gedacht, mal 10 hot dort gestanne, hätt ich schon misse 10 Pfeile krieche. Och. Doch net normal, das do. Uff de anner Seit, vielleicht komme die jetzt nocheinanner do rin, das wär natürlich schon ach so Maßnahm, ne? Hallo. Kuckuck. Hier bin ich, Kuckuck. Hallo. Ja, do hab ich ach nur zwee. Tschüss. Gut, das is ach widder erledigt. Oh, sin das Flammewerfer? Gut, die gehn awwer net bis zu mir, ne? Nee. Jetzt is awwer trotzdem noch so e bissje mei Frage. Warum kann ich jetzt mit dene Pfeile net aaschieße? Ah, guck mol, do sin jo ach noch welche. Wart mol. Do kann ich die mol ausrichte, du. Ja. Noch Pfeile. Muss doch was zu mache sin. Ach, vorbei. Jawohl. Do sin schun mol zwee, drei weg, du. So. Jetzt pass uff, jetzt tun mer do dann nochmol de Bowe hole. Ach, wenn du so Dunscht machsch, sieh ich doch nix. So, tschüss. Die ziehe jetzt net so viel ab, die Pfeile, do muss ich schun mol sage. Un warum hot der jetzt net getroff? So, der is schun mol weg. Geht ja als weniger ab. Aber rinnende Holzkopf, sieh, do steckt noch de Pfeil. Will er zurückschieße, hä? Richtig. Was is jetzt? Der war doch gar net tot. Ach, das is aa noch von denen, ne? Wenn ich jetzt wisst, dass das die einzigste wäre, weil mit ihre Flammewerfer, wenn die so weit weg sin, das wär mir jetzt hier dann noch fascht egal. Ja, also irgendwo do unne dene vielleicht, ne? Uff de anner Seit unne dene kennt mer wegpushe, do owwe dene net. Ah. Jetzt reiche die net so weit. Ja, der hat gereicht. Ja, mir gehn jetzt einfach mol gucke do. Kenn ich net mehr wie sterbe, oder? Uh, guck mol, wo geht's denn do an? Gehn mer do emol so e bissje rund. Ah jo, genau das hab ich mir gedacht. Wieder die Kreischerei do. Wo geht's denn do an? Dass du Bossgegner oder was? Ach, ah jo, Ratte. Weil ich Ratte so gern han. Ach, guck des an, ey. Also in Dark Souls 3 war die mit em Schlag fort. Komm ich denn jetzt dort wieder am beschte an un am schnellschte? Geh mer do runner. Von dene komische annere Schlüssel do hammer ja nix mehr, ne? Von dene Steeschlüssel. Schleifmesser, nö. Do hammer nix mehr. Wow, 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 wow. Der kann aber weit hupse. Das is aber net fair. So weit kann ich jo aa net hupse. So, jo, ne, was machsch jetzt? Am beschte werd ich annegehe, werd ich halt grad mol kurz um die Eck flitze. Jo, jo, du wieder rumblose. Also die Waffe sin, ach, Waffe. Die Ratte sin in dem Spiel aber schon nervig, muss ich echt sagen. Ja, oder ich misst irgendwie mehr uflevele, aber von was? Hab ich das Ding jetzt hochgeschickt? Nee, natürlich net. Geht de Hebel jetzt? Jo. Versteh ich jetzt aa net, warum der am Anfang net gegangen is. Gut, unser Seele wolle mer jetzt aber schon jetzt noch emol zurück han. Och, wie hat er denn das jetzt wieder gemacht? Da kenne mer wieder ins Horn blose. Das is ach geil. Schon die do mit meine Pfeile abgeschoss, do hän se net ins Horn geblos, aber wenn se mich dann siehe, dann blosen se ins Horn. Ey, ich mään jetzt mol ohne Scheiß. Das hätt ich doch vorher schon gemacht. Wenn do eener mit em Pfeil abgeschoss werd. Goldene Rune. Was is dann jetzt? Ach, ajo. Hä, un hätt er mol runnerkomme solle un mir bei de Ratte helfe. Ich mein, es bringt mer halt eh nix, weil ich den dappische Knocheschlüssel nimmi han, awwer ich will mei Seele halt wieder han, ne? Die Frage is halt, was machsch jetzt, wenn du die Seele wieder hosch, ne? Am beschte retour, do hoch un an dem Ding gucke, ob mer noch mol e Level uff die Reih krieche. Das wuschere Schild, das er do hot, das riecht so. Krieche mer do das Zeich do? Ohne dass die Ratte uns merke, weil dann kenne mer do owwe mol gucke, ob do ener nogeschlich kommt. Dann kenne mer dem nämlich drei Schläg gewwe. Der scheint jetzt aa net do runner zu komme, ne? Wie wechsel ich dann do unne die? Hot doch jetzt doch getroffe, oder net? Soll do runnerkomme un jetzt net so. Statt, ja, genau. Das. Gut, so. Kommst du mol e bissel runner. Dann kriegst du do drei Schläg. Gut. Sunscht hot das jetzt keiner mitkriegt, ne? Jetzt kenne mer nämlich mol annegehe. Wenn mer das Inventar do uffmache, mol gucke, ob mer jetzt do irgendwie die Pfeile getauscht krieche. Gut. Nächste. Mer gehe so dumme Ratte, so dumme Taktike anwende muss, das gibt's gar net, so was, ne? So. Sin do jetzt noch Ratte oder war's das jetzt wenigstens? Das Dumme is halt an der Geschicht, jetzt ha mir natürlich do wieder kee Steeschlüssel, jetzt komme mir do ach schun mol net durch. Wenn ich das richtig in Erinnerung hab. Jo. Hosche keener mehr. Is mir wieder klar gewese. Do unne noch so e Wand. Beide Seite, hä? So, leit jetzt ach keener rum zufällig, ne? Das wär jetzt halt die Krönung gewese. Ah, das mache se dann ach net, ne? Dann sage se liewer, nee, nix, so, du kommst schää noch emol. Gut, mir han immerhin unser drei Seele noch emol. Wobei ich an der Stell schun emol sage muss, die Seele sin jetzt ach ausgeblendet, ne? Das passt mir jetzt hier irgendwie net. Ich wüsst jetzt schun gern, wie viel ich grad han. Ah, 997. Mischt mer halt ach wieder um die Eck flitze. So. Das is. Du do hinne. Ah jo, guck des an. Mensch, der wär jetzt clever genug, den wieder inzusammle. Was is das? Tun ihn doch druff. Weit fort. Och, do kennt ich mich schun wieder uffrege. Sin die gute Pfeile wieder für nix verschoss wor. Ja, was schleich ich denn do jetzt eigentlich rum, wenn se dann uffsteie un das doch heere? Uh, das war noch eener von dene Wichterliche. Do hab ich schun e Glick gehat allewei. Kommen die do hoch? Wär mir grad recht. Kann ich do jo Brandpfeile? Jetzt mol so rein theoretisch, ohne dass ich das jetzt wirklich weiß. Kennt mer jetzt net angehe. Kenne mer do eigentlich durchziele? Was is denn jetzt? Hört sich so an, als käm do eener hochgeloff. Kenne mer jetzt net angehe un do irgendwie so uff die Fässer do schieße? Wart emol. Un do zum Beispiel die do in de Mitte. Ajo, na, ajo, was denn noch? Ach, bin ich mich schun wieder uffrege jetzt. Den ganze Scheiß wieder mache. Wieder, wie ich do hochkomme. Wobei ich noch net emol weiß, ob das do owwe die bescht Position is für die Geschicht do, awwer. So, jetzt pass uff. Wo mer jetzt anschieße wollte, is hier. Alter, das werd jetzt net so schwer sin, dumme. Also muss ich doch echt an seinem Verstand zweifle. Als ob der jetzt net groß genug wär, hätt do, also wirklich. Ajo. Guck der se an, wie se do alle gar mit ihre komische Winddinger komme. Was jetzt? Is kee Luscht mehr, oder was? Wahrscheinlich han se do, han sich wieder gegenseitig abgemurkst, weil se do mit dem Brandpfeil do uff die Kischt do geschosse han, ne? Gehn do jetzt aa do uff die Echse noch e paar. Solle grad do runnerkomme, es wär mir am liebschte. Ja, komm, trau dich. Ich weiß, es is dunkel un nicht einladend, awwer es is nix. Kannsch ruhig runnerkomme, do passiert jo nix. Ach, Bolze kann ich aa net gebrauche. Komm, jetzt so runner mit dir. Uh, das hat er gut gemacht. Na, dann schleiche mer noch mol e bissje, oder? Do hinne net aa noch eener? aus wie so großer Ritter oder so. Do hinne, ne? Die net aus. Ja, ich seh schon von hinne. Kapuze des Verbannten. Das is noch schon viel von dene Dinger, du. Magiefett. Gut. Ne, do losst jeder was falle. Die sin alle gar spendabel un Spendierhose an. Ja, natürlich. Ja, wenn se sich so clever dranstelle, dann soll's mer recht sin, ne? Ja, also net so clever, was er do schafft. So, jetzt sammle mer do noch mol e bissje in. Gibt's doch Haufe Zeich, ne? Do hat jeder was falle geloss. Das is wenigstens mol sehr löblich, muss ich schon sage. War do jetzt net noch eener die Trepp runnerkumm? Jo, es war do noch eener die Trepp runnerkumm. So. Hat er das geholt? Jo. Do owwe hat jo aa noch eener gestann, oder? Is das der gewes, der do runnerkumm is? Ah ja, gut. Gut, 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 gut. Gucke mer do mol noch runner. Do unne hockt der Ritter, den würd ich gern umgehe. Das gibt jetzt die nächst groß Uffgab. Die Frage is halt, ob mer net sicherheitshalber an so dumme Ort der Gnade gehe. In der Hoffnung, dass mer dann irgendwie e bissje levele könne. Uff der anner Seit denk ich mer natürlich wieder, ah, do owwe is bestimmt aach so eener jetzt. Ja, ich mein, do muss jo jetzt irgendwann nochmol eener komme. Ja, genau, do drin is eener. Das Ding do, tun mer mol unnersuche. Komm, hopp, mach dich klää. Hopp, mach dich klää. Do mol. Danke. Gehn mer net do drin, schön an das Ding do. Gut. Endlich. So, ich würd sage, das reicht aach nochmol für heit, oder? Is jo immer noch schad, dass ich do kee dass ich hier kein Death Counter hab. Das is immer noch schad. Mol gucke, ob mer noch irgendwas anpasse kenne. Nee. Gut, das is egal, dann gehn mer wieder ins Hauptmenü. So, das war's für heute nochmal. Is ne schwere Geburt, aber wir kämpfen uns tapfer durch. Von daher, bitte abonniert meinen Kanal, wenn ihr Spaß hattet. Schreibt mir gerne in die Kommentare, gebt mir Feedback, schaltet die Glocke ein und liked mein Video. Vielen Dank, bis zum nächsten Mal. Ciao.